Куратов нима литературнӧй музейын талун йӧза. Тані нимӧдӧны выль небӧг. Петасыс шусьӧ «Они не вернулись с войны». Сиӧма сійӧ коми гижысьяслы, кодъяс юрнысӧ пуктісны Айму вӧсна Ыджыд тышын. Дасьтісны небӧгсӧ музейса уджалысьяс Диана Григорьевна Холопова, Любовь Ануфриева да Надежда Вениаминовна Краева. На серти петасыс артмис дыр виччысянаӧн, сы вӧсна мый татшӧм небӧгыс эз на вӧвлы. Сійӧ лои дасьтӧма музейнӧй материал подув вылын. Музейыс уна дас во, позьӧ шуны, чукӧртіс, тыртіс фондъяссӧ сійӧ материалнас, миян, кодъяс висьталӧны усьӧм гижысьяс йылысь. Медводз колӧ висьтавны таысь ыджыд аттьӧ гижысьяслӧн рӧдвужлы. Мыйла найӧ 1971-ӧд восянь пыр отсалісны чукӧртны татшӧм материалсӧ, пыр содтісны, и ӧні на мыйкӧ пыр сетӧны и висьталӧны кутшӧмкӧ казьтылӧмъяс. Небӧгӧ пыртӧма 16 ним-ов. Кодъяскӧ на пӧвстысь миянлы тӧдсаысьджык, кодъяскӧ абу. Татчӧ пыртӧма не сӧмын гижысьяс йылысь очеркъяс, очеркъясас висьталам и сылысь биографияс, и творчество йывсьыс. Таысь кындзи тані петкӧдлӧма налысь портретъяссӧ, пыртӧма фронт вывса письмӧяссӧ, пыртӧма, вӧліны кӧ, эмӧсь кӧ миян фондъясын казьтылӧмъяс на йылысь, пыртӧма документъяс, кодлӧн воис миянӧдз, шуам, усьӧм йылысь документ, извещение усьӧм йылысь. Кутшӧмкӧ нӧшта интереснӧй снимокъяс, групповӧй снимокъяс. Тайӧ небӧгыс воас республикаса школаясӧ, вылыс тшупӧда велӧдчанінъясӧ, лыддьысянінъясӧ. Ёна коланаӧн лоас студентъяслы, велӧдчысьяслы и велӧдысьяслы. Петасыс лӧсялас и коми, и роч лыддьысьысьяслы. Книгалӧн презентация вылас волісны погибнитӧм геройяслӧн рӧдвужыс. Найӧ юксисны асланыс казьтылӧмъяснас. Зинаида Левич, Ананий Размысловлӧн чой, висьталіс, кыдзи усис ыджыдджык вокыс. Вӧлӧмкӧ, бӧръя тышыс сылӧн вӧлӧма Украинаын. 43-ӧд во сентябрь 30-ӧд лунӧ Большая Кохновка сиктысь ань, Парасковья Прокопьевна Коба, аддзис немечьяскӧд тыш бӧрын аслас керка дорысь сьӧкыда ранитчӧм гӧрд офицерӧс. Тайӧ вӧлі Ананий Размыслов. Сійӧ сэні и кувсис аньлӧн ки вылас. Ананийӧс дзебисны аньлӧн йӧрын яблоня пу улын, нимтісны сылӧн нимӧн улича. 14 лет он пролежал там. А потом город решил построить братскую могилу, открыть братскую могилу, и все останки такие собрать. Там почти в каждом дворе была могила. В каждом дворе был солдат, лежал солдат. И вот Анания увезли. И яблоня, которая была такая здоровая, которая весной цвела очень красиво и давала плоды хорошие, высохла, стала скучать по солдату. Зинаида Ананийысь дзоляджык 12 воӧн, но бура помнитӧ воксӧ. Сійӧ пӧ отпускавны быд во воліс. Кор ме чужи, сійӧ муніс гортысь нин. Ме 27-й годын чужи, а сійӧ 27-й годын муніс Усть-Вымӧ велӧдчыны, школа второй ступени. Зэв вӧлі рам морт. Чӧв олысь. Зэв ёна лыддьысис. Зэв бур морт вӧлі, зэв шань морт. Зэв ставыслы кӧсйӧ отсавны вӧлі. А зэв ёна радейтіс мамаясӧс. И жалитіс, миян зэв уна челядь, ӧкмыс челядь. Дак кутіс уджавны сійӧ. Дак век вӧлі ыстӧ деньга. Ну, деньга этша эськӧ наживитӧ вӧлі. Но 10 челкӧвӧй, 15 челкӧвӧй век ыстӧ. А мама диктуйтӧ, ме гижа письмо. Ананий, эн ыставӧн деньгатӧ, аслыд колӧ пасьтасьны бура, бур йӧз дорын олан, пасьтась да сёй бурджыка. Паль сиктын Ананий Размысловлӧн чужан керкаас лӧсьӧдлісны музей. Сэні примитлісны пионеръясӧс, нуӧдлісны сборъяс. Ананий Размыслов вӧлі бур вуджӧдчысьӧн. Комиӧдліс кывбуръяс Пушкинлысь, Брюсовлысь, Есенинлысь да мукӧдлысь. Вуджӧдліс сідзжӧ Куратовӧс роч кыв вылӧ. Ананий Размысловлысь кывбуръяссӧ вуджӧдӧны роч поэтъяс. И ӧти вуджӧдчысьӧн весигтӧ вӧлі Арсений Тарковский. Войнаӧдз поэтлӧн удитліс петны сӧмын ӧти кывбур чукӧр «Медводдза радейтчӧм». Кывбур чукӧрыс зумыда пырис коми поэзиялӧн зарни кудйӧ. Война дырйи Ананий Размыслов гижис дзик ӧти кывбур Мишалы нима. Сиис сійӧс дзоляджык вокыслы. Ыджыд чолӧм, менам дона вок, ылі рытыв вывсянь, ыджыд воксянь. Таво гожӧм, гашкӧ, ог на лок, но эн шогсьы, ньӧти тэ эн шогсьы. И мед некор оз босьт тэнӧ шог, и оз нормыв сьӧлӧм тэнад моктӧг. Гашкӧ, таво гожӧм ог на лок, но быть локта коркӧ, локта. Войнаысьса кадӧ коми литератураӧ пырис уна енбиа том коми гижысь. На лыдын и Василий Иванович Елькин. Гижӧдъяс улас пасйысьліс Иван Вась нимӧн. Чужліс сійӧ 1912-ӧд воын Усть-Сысольск бердса Кырув грездын. Литератураын туй сылы восьтіс Виктор Савин. Сійӧ аддзис 13 арӧса зонмын выль олӧм нимӧдысьӧс. Елькин гижис чужан му, муслун, вӧр-ва йылысь. Войнаӧдз сійӧ гижис кык кывбур: «Победа лоӧ миян сайын» да «Ставсӧ фронтлы». Тёмной ночью по оврагам лета, словно волки, тайно подползли к рубежам страны моей Советов, к рубежам родной моей земли подошли враги и вероломно наступают на мою страну. Смерть врагам! Со всей страной огромной на святую выхожу войну. Олӧмыс гижысьлӧн орис 1942-ӧд вося мартын. Дзибисны сійӧс Ленинград обласьтса Шала грездын. Диана Григорьевна пасйис, мый ыджыд пай небӧг дасьтӧм-лэдзӧмӧ пуктіс гижысь, кывбуралысь Александр Васильевич Суворов. Работа над этой книгой мне доставила довольно много, заставила много пошевелить извилинами. Там такие факты интересные были. Она меня задела, зацепила. И я, мне кажется, получил какой-то определённый заряд, когда поработал над этой книгой. Меня поразило вот что. Вот смотрите, предвоенные годы, да, там несколько лет, бурное развитие литературы, все стараются писать, неумело, может быть, не очень гладко, но каждое слово, вот даже начинающего поэта, оно замечалось. Бур, мый татшӧм уджыс лоис, артмис, петіс, мыйла эмӧсь на усьӧм гижысьяслӧн рӧдвужыс, кодъяслы тайӧ зэв колана. И артмӧ, мый тайӧ вот татшӧм небӧгъясыс, тайӧ быттьӧ йитӧд миян усьӧм гижысьяскӧд, ӧнія кадыскӧд. И збыль, мый эськӧ вермисны вӧчны погибнитӧм солдатъяс? Кымын эськӧ бур удж, не кӧ войнаыс. Миян мог — кутны геройяс йылысь память, лыддьыны гижӧдъяссӧ, велӧдчыны овны да радейтны олӧмсӧ, тӧдны сылысь донсӧ.